ces yus mus ua teb. Teb tab sis mas tshav ntuj dhau lawm ces nyob tsis zoo lawm li. Teb chaws na, qhov chaw no zoo nkauj dhau. Ntawm lub ib, meej ha nrog lub pas thwm ntees no. Ua ob hnub Hmoob nuv nuv puab txwv txwv puab tsam kheev nuv no. Ob hnub cov ntag cov ncig yuav pum tsaus ntuj no na yog has tas tshav ntuj sab toj tuaj sab ncig hos. Keem cas zoo nkauj tsawv teb chaws. Mus ob thaum kws yub pib tua xau mas piv xwm nplooj lug tag thaum pob kws no zoo nraug hov. Ib thaum ntawm lub qaab kws hov nraag huv, ntawm lub qhov tau poj hov zoo nraag huv ntau tag. No piv xwm nplai nplai peb noj tsab puab saab tav tsis tau teb taag. Tab sis peb tau no peb tseem noj tsab tab puab twb rov lawm ua teb hab los hos. Qhov cov Moob teg ziav ntawm ub puab luam hnub hov puab tseem rov mus luam ib puab luam ob hnub puab hu taag nrho cov na xeeb kuab tom peb moos hab npam nraum zoov hab cov xeeb kuab tom peb moos luam dluj lug, luam ob hnub. Luam los nws puab kheev no hos. Luam thib no los nws puab ntla Moob luam ntla. Ua hov peb hnub hlawv dlub ncaj yus los tso nyuj no. Ua teb puab ntuv ntoo tej theev zoo zoo. Puab twb tsis mus teb nraag cov Moob cov mus ntes pob kws nraag tiaj ntoo. Cov Moob tom nuav yuav ua teb luaj dlaag ntuj. Cov puab thaaj ua teb puab cov ua puab ua tuag nuav hov puab xyoo xyoo no yog cas. Peb, seb cov Moob no tas ua teb seb cov paab ua lag, peb tseem nyob nyob khoob es Moob twb ncaws teb taag. Puab twb ncaws teb taag peb mam tuaj puab twb tseb nplej peb tau ua teb. Ua teb taag. Qhov tsis yog thiab.